Bonswa, bonswa, mèsi, Gwadloup la prèmyè. Mèsi tou vrèman dè fidélité a zòt, sé moun-la ki zòt koté la Matinik, ki zòt koté la Gwadloup, ki zòt koté la Giyàn. É nou ka pati, fwa-lasa, ben, nou paré pou nou pé koumansé, an di zòt, préparé zòt. Jòdla-sa, vant a zòt dwèt ké fè zòt mal, tèlman nou ké ri. Nou ka pati, nou kay jwenn Rudy an Giyàn. Byen bonjou, Rudy. Rudy. Ka pa koté nouvèl. Ah, nou byen, nou byen. Ki nouvèl, la ? Ah, bon, dakò. Ah, ben, nou la, nou byen, nou byen, nou byen, nou byen, nou vayan, nou, vwala, nou trankil, nou anvi di. É zòt, zòt byen ? Koté la Matinik, zòt byen la ? Non, nou pa byen, nou pa byen. Sa va, an Gwadloup, sa va, mé sé la Matinik ki tibwen pli enkyè. Wè, nou pa byen, nou pa byen, nou pa byen. Ki jan sa ka yé ? Ben, nou la, nou ka tchenbé. Mwen, nou sa pa byen, ou ka di nou la, kisa ou ka di nou la ? Mwen la, mwen ka tchenbé. Sa ka fè an ti moman, je t'ai attendu, tu n'es pas venu, j'ai fumé comme un dragon. Ah, mwen osi, en, sa fè nou. Sa ou di, Rudy ? Ah ben oui, menm bagay osi, en, mé nou, on a attendu, on est là. Il y a Serre avait quelque chose avant à faire, donc, non, sa donk, an fè on prèmyé pasaj é an tann mizik, an tann mizik, an di bon, sa ka ba nou le tan. Ah ben voilà, di fè on ti mikwo, voilà. Wi, é sé byen, mé an té ka di sé moun-la toutalè-la ke, ében, jòdi-la, nou kay ri on pakèt, nou kay ri, nou kay fè nou plézi, paske sé on térapi, sé moun-la. Yo té dwèt ka ranboursé lè moun kay adan on spèktak. Wi, paske sé, non, non, fo prévwa sa. Mésyé, wè, egzaktéman. Alò, avan nou koumansé, paske an opérasion, vwala, ki tonbé. Alò, a pa, kouman an vi di, a pa ri nou ka ri, mé jis ké lansé an opérasion, paske zòt sav, koté nou, sa simenn-la, é la route a encore tué, mwen anvi di, an siklis ki mouri. É koté nou, sa an débi de simenn, é mwen té gen pou anonsé an ti, i ka fè an bèl opérasion. Alò, an kourè siklis koté nou ki té trè koni, i ka aplé Fabrice Dorilas. É malérezman, i pèdi lavi avantyè, donk, asou lawout, vwala, i té ka fè son spò é malérezman, an aksidan fèt, épi i mouri. Alò, i gen an gran, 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 mwen anvi di, an gran ronn pou li, an gran ronn a vélo pou li, pou Fabrice Dorilas, i ka aplé sa la ronde silencieuse. Alò, i pa té prévi, mé kòm i té trè koni dan le milié du cyclisme, é nou ka pwofité pou voyé kondoléans pou le Vélo Club de Sinnamary, le VCS, i fè Tour de Guyane, i ja fè pa mal de tour. É vwala, i pati two to. É dèmen, sanmdi 7 désanm, alò, ki gen gran randoné asou Lonnè, i ka aplé sa la ronde silencieuse. Tout sé klèb-la envité, tout sé moun ki kontan fè vélo-a envité, i ké ba zòt an brasar nwa. Si zòt gen ti brasar nwa, zòt ka mété, i a pou sansibilizé égalman les véhicules, les deux roues également, parce que la route, ça se partage. É dèmen maten, donk, i ké gen gran ronde a vélo. I ké pati di Montjoly, dirèksyon Matoury, i ké fè Rémière-Montjoly, Cayenne, é i ké rouvin asou Rémière-Montjoly a vélo. Donk, nou ka atann tout sé kourè-a. Donk, dèmen, donk, a linisiativ di MTS, an gwoup de senpatizan ki ka fè vélo. É mwen ka salyé son prézidan Silvio Mercier, a li ki a linisiativ di sa gran opérasion pou Fabrice Dorilas. É bien sir, nou ka voyé kondoléans pou tout son fanmi épi pou tout sé kourè siklis-la. Vwala. Alò, mwen ka, vwala, egzaktéman, bien évidaman. Vwala, a té pou mwen di'y, vwala, alò, mwen ka pwofité paske kòm i té koni osi Ozantiy, donk vwala, gen zanmi an Matinik é an Gwadloup, vwala, donk mwen pwofité di sa ti opòtinité-a pou Fabrice Dorilas, ki nou ka salyé. Épi, vwala, ki réprézanté, vwala, enpòtan. Wi. Ou sav, biten, Lionel é Polo osi, sa pé fè objè an tématik adan Ansanm Ansanm isi, non, paske sé toupatou 5-5, en, ka sipozé Matinik, sé dòt menm biten-la. Paske pa ni lontan, Boris Carène, ében, on loto ba'y on tap, en, isi dan Gwadloup, i té a lantrènman. Donk, menm pwoblématik-la, tibwen toupatou, é ke pétèt on jou nou pé fè on bokantaj asou sa, wè. Egzaktéman, on bokantaj asou sa, avèk plézi. Tout à fait. Vwala. Ében, nou ka ripati dan ke le sourire, paske le mouché ki té kontan, Fabrice té kontan a ri osi. Avèk le sourire, atann, Rudy, ki sourire, ki sourire ? Ofèt, sa ékip Giyàn-lan fè an Coupe de France. Way, way, way. Polo, ne parle pas des choses qui fâchent. Alò, mé la, i asé alèz, i asé, paske dèmen oswè, nou ké réglé kont Golden. Donk, Golden Star dèmen kont Lato an baskèt, nou ké réglé tout pwoblèm. Mwen ka palé de foutbòl. Mwen ka palé de foutbòl. Wi, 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 nou sav, Saint-Joseph pasé, Racing Club Saint-Joseph. Ah bon ? Mé ou sav, wè, mé ou sav, tout sen gen fen. É pwochen match-la, sen fini. Sen fini. Pwochen match-la. Vwala. Vwala. Donk, vwala. Mé dèmen swa, Polo, vwala, Golden Star, sé ou ka ké réglé. Ah non, non, nou ka malmennen zot. Épi an plis di sa, yo ka jwé bien. Mé wi, épi an sel lanmen, nou ka jwé épi an sel lanmen. Bien sûr. Mé i ka manjé dé baten, ti boug-la, sa pa posib. Ah, Yasser, ou palé, Yasser, ou pran Polo an simenn Gwadloup. Sé vré. Ou ka mété'y an pansion Gwadloup an simenn. Sé vré. É nou ka di nou kay ri, paske envité an mwen ja la. Wi, nou kay ri. Ah bon ? Ah wi, envité an mwen ja la, boug-la ka fété 30 an de scène, é toutalè, sé le 13. Pascal Moesta. Wi, bonjou Pascal. Ka nou fè Nasser, ka nou fè Rudy, ka nou fè Polo ? Man la, ou menm ? Bien, bien. Ah, bon, sé ma makoum préféré de la Guyane. An di sa pou ke wi. Mé Pascal, pa koté kay nou, i ni Jocelyn Regina, mé pa koté la Guyane, i ni an Maldon, man kwè. I ni an Maldon. Wi, Polo. Ah, i té bizwen fè an jeu de mots. Wi, Maldon, la ke mo. Bonjour, Maldon. Bonjour tout le monde, hein. Voilà, voilà, Maldon. Ka sa yé, misié Bobo ? Non, c'est pas ça. Mé fo sa, sé an mizik Gwadloup, sa sé an mizik Gwadloup, sa. Wi, wè, sé an mizik Gwadloup. Épi nou, ah, ben, toutalè, nou ké éséyé jwenn, paske nou té gen pou gen Emeric également, humoriste guyanais qui est à Paris, Emeric Amo ki la, qui est très connu également sur les réseaux. Alò, si nou ka rivé jwenn Emeric, paske poutan i té sav i té gen pou èt la jòdi-la, nou ké gadé si nou ké trapé'y toutalè, mé pou lenstan, nou gen Maldon, producteur également de spectacles humoristiques en Guyane et bien d'autres, ki ké la aké nou. Alò, nou gen Pascal Moesta an Gwadloup, épi an Matinik, ki moun ki la ? Jocelyn Regina. Jocelyn Regina. Jocelyn, palé ba yo. Le boss, le boss Jocelyn Regina, le patron, le maître. Aïe, aïe, aïe. Wi, wi, bon, la, sa sé moun an twa pèsòn. Mé sa, pou le moman, mwen ka palé di kadav, mwen, sé mwen ki direktè malfétè, watè, gadé zafè, an jou sou latè, fè limyè pou tè, an frè, mwen, élikoptè 44 000 motè, mwen té sa pran piti létè, mwen pa té sa vini tè, ben, voilà. Bonjou, bonjou, bonjou. Ouais, bravo. Bonjou. Excellent. Ouais, ouais, excellent, Jocelyn. Ça va, Jocelyn ? Oui, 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 je maintiens l'essentiel sans jamais me défaire de mon fer, voilà. Sa ka koumansé bien, kan menm. Non, mé zot trè an fòm, ah, ouais, ouais, koumansé bien. Ouais, ouais, non, ouais, ouais, zot an fòm, zot an fòm. Mésyé, bon, bon, bon. Mé Pascal, fo envité Polo, pa egzanp. Polo, menm, kwa envité Polo, avè lè ou gadé le 13, pou kwa mété an avan-prèmié. Wè, Polo an avan-prèmié, paske tou lé vandrèdi, an pé di ke sé moun-lan ka kouté, paske yo ka atann Polo. Yo ka atann Polo. Mé wi, Polo, non, Polo pa ka jwé. Polo, ah non. Polo an avan-prèmié, dèyè rido-a, avan-prèmié, dèyè rido-a. Mé non-la menm ja difisil, Polo. Wè, déja, non, sa an manniè. Wè. É biento, paske kòm kay nou ni le R, wè, yo di, si man débatjé, sa kay santi mové, paske mwen, Polo, ça va être le P. Le P. Sa posib. Maldon, nou ni an bonjou ba'w, sé Axel ki ka voyé gwo bo ba'w. Axel, Axel avec deux L, moi, supposé. Exactement. Ok, ben bonsoir. Bonjour, bonjour Axel. Très bien. Ben, justement, les gars, an ni an ti kèstion an té vlé pozé zot. Wè, mé bonjou-a té an ti jan mistik, en. Wi, bonjou-a té an ti jan frèt. Wè. Ah bon ? Wè, sé chaleureux. Voilà, souplé. Souplé. Wi, wi, sé sa. Bon. É donk, an ti kèstion an té vlé pozé zot pa tou lé twa koté-la, pou sav, kijan sa ka fonksioné jòdi jou, pa ri, paske nou té ka di talè-la, ke sa, sé an térapi, sé an biten yo té dwèt ka ranboursé lè moun ka alé dan an spèktak-la, ki ka fè moun ri. Kijan zot ka santi santé a domèn-lasa, ki koté Gwadloup, ou ké di nou, Pascal, é Maldon, ou ké di nou koté Giyàn, é Jocelyn, koté la Matinik, kijan zot ka santi par de spèktak-lasa, èske de plis an plis moun entérésé, ou alò dé moun ka fè tibwen rètjil pa rapò a sa, ki santé a'y ? Ében, nou pé di ke an ka koumansé Gwadloup, paske kòm nou sé 7-1, zot sé 7-2, é apré sé 7-3. Nou ka fè lé choz dan lòd. Donk, nou... Sé bon. Non, mé bon. Pascal, sa ké mal fini, Pascal. Le 1, sé le 1. Non, mé nou ka di ke sé vré ke sé on térapi, sé on échanj ke nou ni osi avè piblik-la, menm pou nou menm ki komédien si spèktak-la, sé on byennèt, sé on échanj, sé on byennèt pou nou osi dè vwè ke piblik-la kontan. Sa nou ka patajé la, mésaj-la ke nou ka éséyé fè pasé la, ke jan-la yo ka rèsèvwè'y la, ke sé moun-la kontan. Nou ka di osi ke sé vré ke le tan de 2 zè, le tan de 2 zè de spèktak ou 1 è, sa i ka fè 1 è, an moman-lasa, sé vré ke sé moun-la, yo an inivè a, é sé moun-lasa, yo pa pran dòt koté. Paske sé moun-la ka antré an sal-la, apa, fo pa konprann ke sé yenki moun ki byen, en, sé ni moun ki, chak moun ni pwoblèm a yo, mé le tan de spèktak-la, sé moun-la dan inivè a, é sé moun-lasa pa pran dòt koté, é la, Sé la, a moman-lasa, yo ka di ke si yo té pé ni sa, pa egzanp, tou lé jou, yo té pé ni sa 1 è chak jou, é sé la ke sa ka apòté on gérizon spirityèl, psichik é fizik. Bèl pawòl. Ah wè, wè. Bèl pawòl. Toi, non, koté la Matinik, Jocelyn Réginald ? Non, non, moi pas, attendez, le 2 dit que ce que le 1 a dit est excellent, on peut passer au 3. Le 3 dit que le 2 était bien dans ses bottes et le 1 a tout dit. Non, mais c'est tout ce que je peux ajouter. Non, il y a une formulation qui dit que le rire, c'est une anesthésie momentanée du cœur. Et c'est ça, Pascal fini di la, c'est exactement ça. Et pour répondre à la question, oui, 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 ça veut dire que sé an bagay ki suffisamment potent, important, et que tout moun, nou ka konstaté que souvent les spectacles de rire, sa ka fè le plein, les gens se déplacent, alors que des fois, c'est des grandes salles, c'est l'Atrium, à l'époque, c'était Centre des Arts, Anba Kouya. Ouais, et cetera. Donc, ça veut dire que il y a un besoin, il y a un besoin, kon misié ka di la, pendant un moment, ne serait-ce que 2 heures de temps, tout moun ka oubliyé pwoblèm yo, épi yo la. Donk, les gens, yo ka antré an kominikasion épi aktè-a, avec le comédien. Et effectivement, moment de symbiose, ça, ce moment d'osmose permet à l'individu, en tout cas au spectateur, à celui qui a envie de rire, de s'échapper et de s'évader et de quitter le monde des communs des mortels. Mé trè souvan, é trè souvan, lè sé konsa, lè ni an match, pa egzanp, Lagwiyàn ka jwé, ében, sa ka fè nou plézi, paske nous savons le résultat d'avance. Avan match-la koumansé, nou ni an plézi. Sa fè mal fini. Avan match-la koumansé, nous sommes déjà en jouissance. Absolument. Mais justement, bon, ou ké sav dèmen oswè, avan match-la koumansé, ou ké sav dèmen oswè. Mais justement, pour vous, nos trois intervenants, concernant, c'est-à-dire, la situation actuelle dans nos sociétés, que ce soit en Martinique, en Guadeloupe et en Guyane, la morosité actuelle, est-ce que vous sentez que la population adhère au rire et est vraiment prête à rire en cette fin d'année ? A ki lé twa ka palé ? Non, mais j'ai parlé pour vous trois, hein. Nou gen dé moun dans le 3. Alò, gen Malden, épi nou ka akéyi Emeric. Bonjou, Emeric. Emeric Rameau ki la. Bonjour, bonjour. Bonjour, Emeric. Mon frère. Bien bonjour, Emeric. Tonbé, vous allez tomber, tomber. Mwen la, mwen la. Wi. Emeric, boug-la, nou nan fédi-a, nou nan fédi-a, trankil. Trankil. Emeric, souplé, dé mo, Emeric, dé mo, paske yé lé koulé nou, mo pé pa donn, yé lé koulé nou. Donc, il est obligé d'être à trois pour pouvoir. Yo pran an Parizien. Bagay sérié. Yo pran an rekri. Yo pran an rekri. Emeric, nou té ka palé, jisteman, nou té ka palé di, ben, le rire, est-ce qu'il y a une bonne thérapie ? Èske pou toi, kouman ou ka konsevwè fè moun-an ri, jisteman ? Kouman, pou toi, lè ou anlè an sèn, kisa ki ka fè ki, vwala, ou ka antrené moun-an aké toi ? Ah, mais pour moi, oui, bien sûr que c'est une très, très bonne thérapie. Mwen jiska di ke lojikman, la sékirité gen pou ranboursé nou. Wi, dakò. Péyé nou, paske nou ka fè moun di bien, mais non seulement on leur fait du bien, mais nous aussi. Parce que beaucoup d'humoristes, hein, d'après nou, nou ka monté anlè sèn, nou éré, nou jwayé, nou pa gen pwoblèm, mais nou gen nou pa osi. Et nous aussi, être sur scène, c'est un vrai médicament aussi. Donc, je pense que c'est un partage et autant, ben, les gens vont travailler, i genyen travay, i genyen bèt, i genyen fanmi, chak moun genyen fakti. Eh ben voilà, il y a le petit moment le soir où aller à un spectacle ou regarder une vidéo d'humour, regarder quelque chose, se déplacer sur scène, fait du bien. Et heureusement que les humoristes sont là, heureusement que nous sommes là. Et donc voilà, j'espère que j'ai répondu un petit peu à la question. On va l'accepter. Wi, mé sé di bwè lanèj, wi. Alò, pou sa ki savé, bon, i gen bokou moun ki ka suiv Emeric asou lé rézo sosio. Wi. Vwala, donk, vwala, donk, épi, a Emeric, alò, ès nou pé di ke prèmié périk imoris, wòt imoris matinikèz, KO, a Emeric ki bay, ki ofri périk, a Emeric, ou ka konfirmé ? Ah ouais. Wi, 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 mwen té gen patjé périk, épi Karo mété sa la, é sa la té ka alé bien ké li. Donk, i gadé sa asou tèt, i mété an lòt patjé bèt anlè'y, épi bon. Vwala. Alò, si ou té gen an dézièm périk pou Polo, paske mwen savé, Polo pou fè an prèmié pati. Wè, an prèmié pati, wè. Mwen ni an ti kèstion a pozé Emeric. Emeric, si pati-la ou té fè la, ou té filmé la, ou té ka mété anlè lé rézo sosio, lè ou té ka di moun-lan tonbé, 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 é moun-lan té ka jwé, patnè-a té ka jwé jé-la, sé moun-lan, yo té ka kouri pou dè bon menm, sé moun-lan ki té alantou-la, yo té ka pran pè pou dè bon, yo té ka kouri menm. Si yo té ka kouri. Ah, non, vréman. Ah wi, non, mé a té bon kouri menm, en. Ah non, sa té bèl. Ah, sa té bèl. Tou bèl. Ah, sa té bèl. Sa té èkstraòdinè. Ah wi. É a sa menm ki fè nou osi nou pa kontinié, piske té gen sèten moun ki té ka rantré an bèt-la vréman é té ka pran pè. Pou de vré, donk, a pou sa, menm sa ki fè nou osi nou pa ripran. Mais oui, les gens avaient vraiment peur. Ils avaient vraiment peur et ils se disaient, mais comment le gars fait pour faire tomber deux, trois, quatre personnes comme ça ? Épi, gen youn, pa kont, ki, li, a li ki fè mwen pè. Petite anecdote, nou té rantré dan an ti magazen. Arrivé à la caisse, je fais le même truc que je fais tout le monde tomber là. Et puis, le vigile ne prend pas ça. Man ké di piès ki kot, ki péyi i ka vini, mé misié di mwen, a pa mwen ki tonbé. Mwen di, moi, je ne vais pas tomber. Misié di mwen, je ne vais pas tomber, c'est toi qui vas tomber. Je dis, mais c'est une blague. Il m'a dit, non, il n'y a pas de blague, on appelle la police. Non, mais c'est vrai. Pa ni blag la. Wè, wè, pa ni blag la, wè. Maldon, ou té ké flipé osi, Maldon ? Mé mwen té ké flipé sérié. Donk, a wè, tout moun ka tonbé anlè tou la, konsa, épi tou pa ka tonbé. Sé vré ke sa flipan. Sé vré ke sa flipan. Sa mwen lé di osi, i ni la kèstion osi di, ès nou pé ri di tout bèt ? Paske, aprézan, ou ka wè dé moun ki ka pran prékosion, paske i pa lé heurté moun, é i ka réfléchi anlè sa i ké di, alò ki avan, i té pli spontané. É donk, anlè sa kozé-a osi, nou gen pou sav si sé imoris-la, i ka pran risk, lè i ka monté anlè sèn, di, vwala, palé, di tou sa i lé palé, é o risk di mété dé moun a do. Sé an bon kèstion. Ès nou pé ri di tout bagay ? Anfen, Pascal, mwen, sé ta konnèt mwen bien. Nou, en, Pascal ? Wi, nou pé ri di tout bagay, en ? Mé bien si, mé bien si. Non, mé, wè. Non, mé zò sav ke nou sé, sa nou yé osi, moun ka fè, moun ka ékri, otè, nou sé moun pou dévwalé, nou sé moun osi pou révandiké. É sé atravè le rire, jisteman, ke tout mésaj sansib, tout mésaj ke moun pé pa palé adan pawòl nòmal, ke ka pasé. An gadé menm adan lé pib, fò ou ni ri. É le rire, sé vréman an tranplen pou pouvwa aksédé, touché tout kalité modèl dè moun. Avè le rire, ou pé palé dè tout sijé, lé pli sansib, lé mové, dè grèv, ou pé palé dè moun ki lajòl, ou pé palé dè lanmò. Paske avè le rire, sé si ke mésaj-la ka pasé pli vit, mésaj-la ka pasé pli bien, é mésaj-la ka pasé pli bèl. Ki nou vé, ki nou vé pa. Dayè, ou ké vwè ke sé spèktak ki komik, sé spèktak ki ka fè moun ri, ki ka vann plis ki spèktak dramatik. Ki nou vé, ki nou vé pa. Fò sa sé an réalité. Wè, Jocelyn di an bagay, ou pa tann. Non, il a pas entendu. Non, pa tann. Non, Pascal, je disais que c'est vrai que le rire, c'est vrai que là, sur scène, eh bien, tu utilises le rire, mais supposons que tu es vilain du visage. Comment tu peux créer cette osmose ? Vous pouvez pas, vous pouvez. Ah bon, c'est vrai que, grâce au ciel, c'est quelque chose que je ne connais pas. J'ai été gâté par la nature. Et ta descendance, et ta descendance. Eh, mézanmi, é a pou sa, Polo ka fè moun ri a la nésans, lè Polo sòti, tout sé fanmi-an koumansé ri. Lè yo wè Polo sòti, yo di, eh ben, mon Dieu ! Mwen ni an ti kèsyon ba zòt. Pa rapò a moun ki ka fè moun ri, paske souvan nou ka tann sa, ke moun ki ka fè moun ri, paske ri sé on travay sérié, sétadi ke menm si ou ka vin an spèktak la, ou ka ri, mé pou préparé, pou réyisi a fè moun ri, sé on gwo travay, sa. An té ni on anèkdòt, on moun té di mwen on fwa, a ki moman ou ka sérié ? Ében, jistèman, an té réponn li, ou sav, ében, sé jistèman lè an si sèn, lè an ka fè moun ri, sé lè an pli sérié. Paske nou, sé on travay ou ka fè kanmenm, sé on préparasyon, on ékriti. É sa pa ka, é jistèman pou fè moun ri adan métié-lasa, sa pa fasil, en. Est-ce qu'il y a une pression ? Sa pa, moun ka, sa ni dé moun osi, pa ègzanp, ka fè moun ri an lari, ka ba moun blag. Mé lè pou vin ékri on tèks, aprann li, étidié, réétidié, é vin jwé douvan piblik, sa sé on dòt zafè. Dakò ? Donk, métié, donk, paske ni tout jan dè moun ka fè moun ri, ni moun ki fè moun ri an dòt koté, adan swaré tradisyonèl. Mé nou, komédyen, sé on dòt zafè. Sé on dòt zafè. Défwa osi, nou ka entèprété on pèsonaj, sé on on dòt zafè, pa menm biten-la. Ouais, disons qu'il y a une obligation de résultat. Mwen, Pascal, ou, j'ai presque envie de dire, sa Pascal ka di la, vré. Sa vé di ke défwa, moun-lan an lari-a, i ka rakonté on blag, i ka rakonté, ou ka rakonté ladan, mé lè ou ni 1000 moun douvan'w, 200, ou 500 moun douvan'w, sé pa parèy, moun-lan ka gadé'w an mitan zié. Donk, chak jès étidié, chak konpòtman. Donk, douvan sa, i ni on travay, i ni on mémorizasion, i ni, et cetera. Et ça veut dire que tu dois trouver la formulation juste pour essayer tout au moins sav ke ou ka fè moun-lan ri à tel moment, tel bagay. Mé èske sa ja rivé zòt ke zòt ka jwé épi ke pèsonn pa ka ri ? Èske zòt ja ritrouvé zòt adan sitiasion-tala ? Wi, sa, ou pé trouvé kò'w adan sitiasion-tala, mé sa vé di ke il faut suffisamment de talent et de répartie et de capacité à rebondir, à parfois même à improviser, hein, Pascal. Wi. Parfwa, lè ou, wi, donk sa vé di ke si ou wè bagay-la pa ka maché, ben, la ou té préparé, donk fodré ou trouvé on manniè ritonbé anlè pié'w, di on lòt bagay, pati soit dans une improvisation, mais en tout cas, fodré ou tiré kò'w adan sitiasion-tala. Bien sûr. Exactement. Ah oui. Émeric, ou dakò, on ti moso de sa ka di Jocelyn ? Lè ou an difikilté. Ah oui, oui, carrément, carrément. Carrément, tu peux jouer aujourd'hui, le spectacle se passe magnifiquement bien, épi ou ka jwé simenn pwochèn douvan lòt piblik, tout blag pa ka pasé. Ben, ou oblijé trouvé on manniè pou aranjé sa. Ah, ou ka mété kò'w tounin. Wi, wi, la, pa bon. Non, mé wi, je t'ai jamais vu. É wi, man pa wè ti zizi-a, mé sa vé di ke si ou mété kò'w tounin, lè kò'w lonjé, tout moun sal-la kontan. Le but, c'est de faire les gens rire. Le but, c'est de faire les gens rire, pas fuir, les gars. Wi, wi, sé sa. Épi, mésié, nou ka palé di sa, mé i gen dé piblik ki difisil, sétadi ki pa ka ri, mé ki ka ri. Alò, ah wi, wi, ki pa ka ri, mé ki ka ri. On est d'accord, on est d'accord, on est d'accord. É nou té gen èkspéryans, pa Pascal témwen, i gen piblik ki trè, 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 trè difisil. Alò, mwen pa sav si trè entwovèti, sa vlé di, wè. Wi, wi, sitou lé entwovèti a Bastè. Lè nou té ka jwé, wi, ki Pascal, hein, Pascal. Wi, wi, wi. Moun-lan la, i la. Alò, antouka, ou wè, mwen ka aplé sa rire en silence. Wi, sétadi, antouka, wè, anlè vizaj ki ka rigolé, mé sé un peu déconcentran pou artis-la, paske antouka, wè, moun-lan ka ri, mé i ka ri intérièurman. Wi, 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 de la bourgeoisie. Ke lè nou fè Makomè Alfred, a lépòk, ében, Bastè, i la, i ka ri an silans, oubien antouka, wè, i té gen ti réaksion anlè vizaj-la, mé san plis. Alò, mwen di, èske blag-la pri ? Èske i ka, èske... Menm biten-la, menm biten-la. Pascal, épi, ou di la, wi. Wi, délè moun-lan ka la, épi défwa, atann, moun-lan ka, sé vré, moun-lan pa palé, zié moun-lan menm fèmen. Donk, ou menm, sa ka dékonsantré'w. Épi défwa, lè moun-lan fini jwé, sirtou lé fanm, je me suis, j'ai tellement apprécié, j'étais dans un état second. Sé la ou ka... Mé Pascal té ka di on bagay, mwen kwè. Pascal, ou té ka, jis avan, wi. An oubliyé. Ah, mé, non, non, c'était moi, c'était Émeric, mais j'allais dire la même chose. Vas-y, Émeric. Voilà, Émeric, vas-y, Émeric. C'était que non, j'allais dire la même chose, en fait. Les gens ne rigolent pas, mais à la fin, ils viennent te demander des photos, ils te disent qu'ils ont aimé le spectacle comme jamais. Mais toi, au fond de toi, tu te dis, mais si t'as aimé, poukisa zòt pa ri, zòt pa ri, zòt pa aplodi ? Parce que nous, on se dit, mais mince, on joue mal, c'est pas bon. On se pose des questions, alors que finalement, c'est, non, ils ont apprécié, mais à leur manière, à leur façon. Oui, à leur manière. Des fois, excuse-moi. Mwen kay ba zòt on anekdòt, jisteman, ki rivé mwen a lépòk, nou té ka fè on pyès, yo ka kriyé sa Zay kay Titin. Titin, wè. Kay Titin. Épi, kòm pa aza, nou té envité dé kanmarad, té ni Michel Timon, é té ni, ah, dans le public, il y avait, té ni Max Français. Max Français, la, Max Français, tout sa. Ah wè. Épi nou ka koumansé, fini nou anlè sèn-lan, nou ka koumansé, sé pou ka douvan, en. Épi nou ka tann an sal-la, ka sé magoumè. Sa sé Max ki fè sa. Épi, donk, ou pa sav sa pou fè, ou di, kisa ka rivé mwen la, épi sé pou pati, épi bon. Èske sa ja rivé zòt, sa pa janmen rivé zòt ? Ou sav, mwen, lè sa ka rivé mwen, lè on moun vlé déstabilizé mwen, pa kont, moun-lan, i enteré tjenbé byen, paske mwen sé on chat, an ka tonbé si kat pat. Ah, dakò. Moun-lan ki ataké mwen la, fò i tjenbé byen, paske sé alimé lalimiè, sé moun-lan an ka vizé la, sa ka chanjé sans, san lè ou ka fè siblé. É sé la ke komédyen-an, fò i ni tout kapasité de d'improvisation. Le pouvoir du micro. Oui. Oui, c'est le pouvoir du micro, parce que c'est lui le maître de la scène, effectivement. Wi, wi, fò pa, piske non, piske si ou lésé piblik-la manjé'w, ou pri. Ou pri. Ou pri. Mé ni dé moun ka sizé douvan osi, é ke yo ka règrété yo té sizé douvan. Wi, bien sûr, mé sa tonbé anlè yo. Mé sé, ou sav sa ki pli bèl, sé lè ou pran le lead. Lè ou pran le lead, paske ni dé moun ka vin fouté bòdèl adan spèktak a'w. É si janmé ou lésé'w manjé, ou lésé'w entimidé pa sé moun-lasa, ében, ou ka pèd fil kondiktè, é sa ki pli bèl, sé lè ou pran le lead, sé la rèstan piblik-la ka aplodi'w. Sirtou lè ou sa fè on moun ki ka anbété rèstan moun-la fèmé bouch a yo. Ouais, ou ka fè pè, ouais. Mais le meilleur public, est-ce que ce sont ceux, donc, qui sont devant le podium lors des fêtes patronales ou ceux qui ont, c'est-à-dire, ou ceux qui sont dans les salles, vous avez déjà un public... Je vous signale qu'ils me regardent droit dans les yeux, lè yo ka pozé kèstion. Après, chacun, alors, Maldon, toi, en tant que producteur, tu préfères, ouais, bah, vas-y, donne. Les personnes qui sont dans la salle, par exemple, un peu ambiance fête patronale, hein, c'est les pires. Ah, c'est les pires. Ah, on est d'accord. Dissipé, dissipé comme jamais. I lé réponn à chaque fois. I lé fini blag anlè tou. Non, c'est compliqué. Menm pou imoris-la ki anlè sèn-la, i pa sav si finalman i ka bay son plas. É non, non, sa konpliké. Non, mé sa, du coup, c'est quand même une formation, hein, de jouer devant un public difficile. Après, tu vois, lorsque tu es en salle, dans une salle pour un public averti, par exemple, un public qui vient pour un spectacle, ça aussi, c'est une formation. Paske jwé adan on podium, obò lari, paske moun-la, obò chimen, on podium, mobilèt ka pasé, vwati ka pasé, moun-la ka manjé sandwich, la personne n'est pas concentrée. Là, ça, c'est un très, très bon travail pour les personnes qui débutent. Ça, c'est un très, très bon travail. On appelle ça même, c'est comme une formation. Et là, tu vois. Ouais, ouais, ouais. Mais justement, Pascal, oui, 30 ans, 30 ans de scène, déjà, hein. Mé si, ni lontan, ni lésé, ah ben, sa ka montré ke sa ka fè lontan ke, lontan sòti de la makoumèri, hein. Mais oui, 30 ans de scène, mais là, parler des sports, non, mais c'est Hippolyte. Hippolyte Bazin. Hippolyte Bazin. Personnage atypique. Lucky Luke. Oui, oui, oui. Ce qui est important, 30 ans de scène, Pascal, mais c'est aussi 30 ans de talent, paske ou pa ka fè sa non pli san talan. Sa vé di ke lè mwen wè'w rivé, mwen té ka santi ke toi, télégéniquement, ou té ni an bagay, quoi, ouais. Oui, il y a déjà un physique pour ça, oui, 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 tu vois, il y a un gestuel, il y a un bagay. En 2005, Pascal, mwen sa, mé té talan, hein. Wi, sé prèmié fwa té ka mété talon, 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 talon 12 santimèt. Non, mé sé vré ke sé ankò jòdla, sa, lézami, si an ka diré diran lè tan, sé vréman paske sé la pasion ka gidé mwen. É an koumansé déja paske sé la pasion ki ka gidé mwen. Jamé an pansé ke an té vin on pwofésionèl adan sa. Ke an té jòdla, ke an té monté tousèl si sèn. Donk vwala, sé lamour du métier, c'est l'amour d'être sur scène, contrairement à la nouvelle génération ki yo vé vin star avan yo... Mé kouman fanmi zòt ka viv sa? Paske lè zòt rivé a on sèten wotè, épi ni, pa ègzanp, an réinion de fanmi, èske an fanmi ka di, eh, fè nou ri? Émeric. Fè nou ri, sétadi ke non, fanmi, non. Pa kont, la fanmi antiyèz, sé on dòt édikasion. Fanmi antiyèz, nou trè, trè rèd. Lè douvan, yo pé jen di'w félisitasion, kon dòt moun ki pa konnèt vou ké di'w félisitasion. Mé lè ou pa la, yo kay blagé ba dòt moun, a, sé timoun an mwen, en, sé mwen ki ka fè la komédi, en, sé konsa sa ka pasé, en. Mais justement, non, mais c'est vrai que nou gen, Émeric, est-ce que, alors, pour revenir à la question zòt té ka pozé, Émeric, est-ce que toi aussi, dans ta famille, lè ou rivé, a di, ah, il va nous faire rigoler? Ah, non, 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 non. Et puis, tu sais, dès qu'il y a quelque chose qui se passe, tout le monde a regardé tout, bon, ben, voyé on ti blag anlè sa, voilà. Tu es celui qui doit mettre l'ambiance dans la famille, mais comme disait Pascal, c'est exactement ça, c'est que la famille, tu sais, même, parfois même, j'ai un cousin qui m'a dit une fois, kisa, alò, mwen ké péyé pou vin... Tout à fait. Souvent, c'est vrai. Mais la question que j'ai pour vous, mais j'ai dit, mais c'est venir, bah, donner la force, que tu veux donner la force à ton cousin. Les blagues que je fais à la maison, c'est pas les mêmes blagues que je fais sur scène. Déjà, ah, mwen ké péyé pou wè to, alò ki to ka voyé blag anlè mwen tou lé jou. Ben non. Mais bon, c'est comme ça. Et puis finalement, c'est les premiers à être fiers, c'est les premiers à parler partout, à le mettre sur les réseaux. Donc oui, C'est la famille, c'est comme ça. Mais la question que j'ai pour vous trois également, c'est concernant la vie courante. C'est-à-dire quand vous êtes dans la société, que vous croisez sûrement des gens qui vous disent, ouais, allez, par exemple, Jocelyn fait nous rire, ou quelqu'un qui vous arrête, déjà pour vous féliciter pour votre talent, mais aussi pour dire, atann, ou di an bagay anlè tèl pèsonn, tèl pèsonaj, sa ka sanm mwen tèlman ke, est-ce que ça vous arrive ? Alors, c'est vrai que ce qui me surprend le plus, c'est lorsque je rencontre des personnes qui me racontent toutes mes blagues. C'est-à-dire, yo pa ka fini, yo konnèt menm tout, il y a des choses que j'ai tournées, des choses que j'ai réalisées, ou que moi-même j'oublie, je n'y pense pas. Et les gens, eux, ils retiennent tout, ils ont, voilà. Mais que ça arrive aussi dé moun ka di mwen, pa egzanp, fè mwen ri. É an ka di, an ka rebondi, an di, ben, wi, an ka fè moun ri, mé sétadi, an pa jwé pou ayen. Non, mais c'est vrai, ça veut dire que des fois, c'est vrai aussi que dans la situation, moun-lan bité'w an lari-a, c'est-à-dire que tu es pas nécessairement prêt pou rakonté an blag, la, ou pé rakonté an blag. Sa ka rivé, ou pé di moun-lan an ti fraz, tu vois, sa ka rivé mwen, di'w an ti fraz, mé pati adan gran bagay épi'w, non, paske man ka di'w, fodré moun-lan konprann osi ke sa sé an travay ki la. Sé sa. Sétadi ke fodré moun-lan pa pran nou pou an djendjen, nou pa kloun, nou pa kloun. Sé pa an bagay djendjen non pli. Et même dans les administrations, ou quand vous êtes devant quelqu'un qui commence à sourire en disant, non, ah, mais il faut, c'est pas un petit sourire, bon, on a déjà compris, un petit sourire, nou ka fè an ti jès, sa dwèt entérésan, aux impôts kanmenm, sa dwèt entérésan. Oui, non, mais c'est important, mais sa ka di, sétadi ke nou ka véikilé la bonne humeur, le sourire, sétadi moun-lan, menm si moun-lan sérié, moun-lan vwè ou ja chonjé an ti sketch, é moun-lan ja an kwen a bouch, ja fè an ti sourire, tu vois. Menm si moun-lan pa oblijé di'w ayen, mé nou ja, la connexion est déjà établie, nou ja konprann, é nou sav ke moun-lan ka aprésié travay an nou. Sé sa. Alò, i ni an madanm ki lé palé ba zòt, Mariz. Wi, Polo, Polo, bonjou. Polo, dépi tan man an téléfòn-lan. Ah, si man té sav sé té ou. Bonjou, Polo, bonjou, mésyé. Polo, ba mwen bon maten. Di mwen. Bonjou, bonjou, épi tout, é brav, sé ou kon di, yo ka di a. Maryse Duprichard. Man ka ba'w fè an komisyon ba mwen, èskè ou ké fè'y? Ay, ay, ay. Man ka palé ba'w, Polo, réponn non. Ah, ba mwen palé. Mé wi, sé bon. Sa ka dépann di komisyon. Wi, wi, non. Non, mé Lionel, fodré i fè komisyon, man pa konnèt zafè. Man ka fè komisyon, man ka fè'y ba'w, man ka fè'y ban mwen. Lè man ka fè an komisyon, sé o twalèt man ka alé. Mé wi. Ben wi. Polo, je te donne un message. Ou lé pasé an mésaj ba mwen? Oubyen man ka ba'w pòs-la an lèt ba mwen, si ou préféré konsa, man pa sav ki mannyè ou ké di sa. Alò, man ka kouté'w. Kisa, ou ni Gwadloupéyen anlè, épi'w la? Gwadloup. Ou ni Lagiyàn. Lagiyàn épi Lagwadloup. Wè. Ében, nou la, nou la. Lagwadloup, zòt la, Lagwadloup. Wi, nou la. Lagiyàn, Lagiyàn, zòt la, Lagiyàn. Polo, mwen, Giyàn pa la, mwen ka tann sé Giyanè-a. Polo, pran randévou ba mwen épi Giyanè-a, mwen enmen tann yo palé sèlman. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Tu as le choix entre trois. Tu as le choix entre trois. Ou toujou kriyé ay, ay, ay. Mwen ka palé ba ou. Non, parce qu'ils sont trois. Ils sont trois. T'as Rudy, tu as également Emric. Non, mé èskè sa ka entérésé Rudy? Mé ni yonn mwen ka tann plis, plis tan an ka palé la. Peut-être Emric, alors. Bon, gad sa, man kay voyé'w Lagiyàn. Konsa, ou ké débarasé. Voilà. Sé sa man ka atann. Ah, ben, man kay voyé'w, man kay chwazi mwen menm. Non, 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 sé mwen ki voyé'w, sé pa ou. Elle aime le créole guyanais. Elle aime le créole. Madame, madame, mo ja pran avion, mo ka vini. Kisa ou di a? Emric ka di ki... Mo ja pran avion, mo ka vini. Non, di vini avè, mwen pa bizwen vwa sèlman, man ka atann nou. Ay, ay, ay. Bon, Maryse, ou pa ni bèt pou alé ba mwen, é? Non, non, mwen pa ni ayen pou ba mwen. Bèt mwen a manjé. Pa ni pwoblèm. Tjenbé rèd, Maryse. Bien, bizou, tjenbé rèd, manmay-la, nou pa bien, nou pa rigolé, lavi est belle. Bèl lavi, bèl wikenn, Maryse. Voilà. Épi pa bliyé ki Latour ka nétwayé Golden Star dèmen oswè. Pa bò Lagiyàn la, nou ka palé basket. Donk voilà, sa, baraj-la réglé. Nou fin, voilà, voilà. É Sen-Jozèf, sé fini, en, pwochen match-la. Voilà, voilà. Pa ni pwoblèm. Alò, zòt ni an nouvo prézidan, i ka sanm mwen, nou kay palé di sa lòt jou. Ni an prézidan lalig. Lagwadloup osi, wi, paske sé té li. Wi, wi. Chanjman. Alò, pandan nou ka palé la, Sa ki enpòtan kay nou, sé ke nou ka fè osi dé spektak gratwitman, é i ka sanm mwen ke Jocelyn, ah wi, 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 sé vré ke mwen la ka tjenbé Pascal, épi Pascal ka fè 30 an, donk Pascal, fodré ou té pran biyé ba nou, voyé twa biyé ba Pascal, en, dakò ? Bon, nou kay vini wè'w, Pascal, Pascal, nou kay vini wè'w. Non, non, sinon, oswa, nou kay pran an ti moman plézi, épi Thierry Adèle, épi Trio Théâtre, épi Élie Luzy, épi mwen menm. Nou ka fè sa pa koté anlè, pa koté Ravin Vilèn, Plato Tibèj, pa koté 7 è di swè, bò douvan lafilial la. Donk, sa vé di, nou ka envité sé manmay-la ki abité dan lé paraj, di vini la, épi nou kay palé, nou kay fè sketch, nou kay fè kont, tout sé bagay-tala. Wè, sa bèl. Yo ka vini épi chèz yo, tout bagay, kwa. Wi, wi, mé vini épi salon yo, ka mété salon yo. Wi, papa. Mwen gen bèl souvni di Trio Théâtre, sa ka ègzisté toujou, aparaman. Wi, sa ka ègzisté toujou. Sé misié Nestor Migéré ki ka fè sa, wi. Nestor Migéré, éfèktivman. Nestor Migéré, wi, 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 wi. Mon ami Nestor. É mwen ka sonjé an bèl tourné i té fè an Giyàn, sa vié, sé té dan lé zanné 2000, sa vié tou bònman, fen dé zanné 90. Trio Théâtre, é vwala, slogan té Poutji pa nou. Wi, wi, ni Poutji pa nou, épi bon, ni pliziè. Donk, dépi sé Nestor, Nestor plen bagay-la. Plen slogan. Nestor Migéré, ki mwen ka salié, si ka tann isi, wi, mwen ka di sa, mwen ka di sa, mwen ka di sa. Salié Nestor pou mwen. Wi, Nos Amis de la Martinique, sé an bèl inisiativ paske nou ni osi an konsèp, yo ka kriyé osi, sa ka ègzisté toujou an Gwadloup, é non a sa, sé téyat douvan pòt. Sa vé di, chak moun ka vini épi chèz a yo, é sé ofè o gran piblik. É sa bien osi ke nou fè osi dé manifestasion kon sa. Pascal, nou té pé fè an bagay kon sa, triyangilè, Pascal. Pascal, nou pé fè an bagay kon sa, triyangilè, ou kay vini, épi nou kay kréyé swa Rudy, swa sé manmay-la, épi nou kay mété an bagay kon sa. Nou kay... Avèk plézi. Ansanm, ansanm. Mais économiquement parlant, pour vous quatre, la menm, vous allez parler l'argent. Non, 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 mais justement, est-ce que vous réussissez à vivre de votre art ? Parce que je vois que le marché, quand même, il y a pas mal de monde. Pa janmen alé o spèktak, ou sa. Non, non, mais il y a un marché quand même. Il y a un marché quand même, parce qu'il y a beaucoup d'humoristes en Martinique. Et comment vous arrivez à vous en sortir, en fait ? Notamment en Martinique, mais également dans les Antilles, ailleurs, oui. Ouais, Maldon a la réponse. Alors, en Guyane, on n'a pas encore assez d'artistes pour créer des dates, suffisamment de dates pour pouvoir vivre de ça. Mais ça commence à venir avec des plateaux. Et d'ailleurs, il y en a un la semaine prochaine. Exactement. Ils sont trois, Rodman, Matt Lebel et Matt. Et Matt, ouais. Ah bon, quand même, ouais, ok. Bon, là, c'est plus du stand-up, hein. Mais c'est une fois, tu vois, c'est une fois dans l'année qu'ils arrivent. Après, ils vont peut-être faire deux ou trois dates, mais sur une année, tu vois, il faut arriver à avoir quelque chose d'assez conséquent pour dire qu'on peut vraiment vivre de ça. Mais on va dire que... Pioché chez nous, il y a ce qu'il faut. Ouais, ouais, ouais. Nou ni an twòp, nou ka pran yonn dé bawòt. Monsieur Assouvi, les meilleurs sont en Guyane. Merci. Yo pa vin souvan. Si on veut. La Guadeloupe. Ah ouais, mais mon cher ami, mon silence fait preuve d'indifférence. Mon silence, c'est une preuve d'indifférence à vos propos. Non, mé adan lé sirkonstans-lan ke nou yé adan péyi-tala, sa, la Gwadloup, Giyàn épi Matinik, fok sé imoris-la dé wè plis. Wi, paske dépi kon Pascal, paske Pascal, nou, sé manmay Bankolélé a lépok, menm Pascal, je parle, donk sé vré osi ke sé boug ki souvan alé, Occasions de Paris, sont allés, se sont déplacés. Et pour moi, sa ka vin de plus en plus nécessaire. Ou té ka fin di sa, c'est vrai qu'au bout d'un moment, tu as vite fait le tour de l'île, hein, inévitablement. Donk, ou fè le tour, bon, sa vé di ke, mwen menm, ka di, a un moment donné, fodré ou mété lespri'w, gadé, wè, ki manniè ou pé alé pli lwen, porter ton art, tu vois. Mais bien sûr, vous vous retrouvez en concurrence avec ceux qui viennent de l'Hexagone. Il y a ça aussi, il y a ça aussi, il y a ça aussi. Donk, sa vé di ke la mondial, sé pou sa ke sa Emeric té fè a Moké la, très, très bien. Tu vois, donc c'est rivé d'accaparer les réseaux et de se créer une image, de se créer, tu vois, des fans, et cetera, et cetera, et puis d'être présent. Bon, sé ti boug-la ka vini, sé nouvèl jénérasion, lé rézo, yo trè prézan. Donk, sa vé di ke, à la limite, ke sé nou, piblik-la, ki isi-a, phagocité pa sa ki ka vini de l'extérieur. Ça, on est d'accord. Non, mé alò, mésié, i gen bagay osi, sa pou di, piske la plipa di sa nouvèl jénérasion komédien, yé fet, yé kréyé yé pèsonaj asou lé rézo sosio. Absolument, absolument. Alò, kouto gen kon Cleveland, kon American Mokila, kon Rodman, tout sa jénérasion ki asou le net-la, kon Gilles Saint-Louis, voilà, tout a dé komédien ki koumansé, Matt Lebuzz osi, Matt Lebuzz osi, an vidéo. Alò, difikilté té gen, gen sèten ki pa tjenbé. An Giyàn osi, nou gen plen ti jenn ki ka fè kou Lenlen, kou Dòdò, ki koumansé anlè lé rézo. É difikilté ki kou Karo, Caro, ki nou ka wè aprézan, ki koumansé anlè lé rézo, difikilté i genyen pa rapò a lansyèn jénérasyon, kou, man anvi di, Pascal Mouelsa, kou, kon Viviane, Jean-Yves Rupert, et cetera. A té dé spèktak imoristik. La, i té ka tradui aprézan sa jénérasyon, i ka tradui yé vidéo, é difikilté i genyen a fè moun ri asou lé rézo sosyo, i pli konpliké apré fè'y anlè sèn. Nou dakò, wi, nou dakò, nou dakò. Ba ni fòmasyon-la, la fòmasyon-la, vwala, vwala, i pli konpliké. É sa jénérasyon, alò, i té gen, alò, pou rèvin asou zafè Matinik, Gwadloup, Giyàn, sé komédyen, si gen bokou, si pa gen bokou. Alò, i té gen sèten jénérasyon dè pwodiktè, kou JP Show, man ka palé di Jean-Pierre Sur, man ka palé di Jean-Claude Adrassé. Vwala, i té gen in sèten, vwala, donk, vwala, dè pwodiktè ki té ka tounen, ki sé menm komédyen. Alò, i pa té gen bokou, i té gen Viviane Émigré, i té gen Parole Pourrie, é ki la, i té gen, pou la Matinik, Jean-Yves Rupert, Thierry Adèle, vwala, lé Bon Koulélé, vwala, ki maché. Apré, i té gen jénérasyon. Vwala, i té gen Chon é Choun, sé vré. I té gen, apré sa, i gen lé Foubin, i gen, et cetera. Mé sa pwodiktè-a té ka fè tounen. É answit, mwen anvi di ki i gen sèten pwodiktè ki rétiré kò paskè i té in ti moso plonjé, i té préféré fè autre chose, la musique, concert, et cetera. É aprézan, i gen in nouvèl jénérasyon dè pwodiktè. Alò, mwen ka di ki i ka fè un peu de tout, i ka fè mizik, i ka fè spèktak. Non, non, donk, sé la vérité, sé la vérité. Yo pa spésyalizé, alò, non, alò, pou pa lé nonmen, i gen Cyril Goudou pou la Gwadloup, wi, i gen Gilles Guillon pou la Matinik, vwala, i gen bokou pwodiktè ki ka tounen konsa, i ka fè, i ka ramasé, i ka rékipéré sèten artis pou, vwala, pou rilansé, mwen anvi di, le milieu humoristique, é i ka pwodui tout sé ti jenn ki ka fè stand-up la. I gen Don Miguel égalman ki pwodiktè imoristik, i gen Gaël Rodzen, vwala, i gen, mwen ka bay dé non konsa, ki ka sòti di mon tèt, paskè a dé moun mwen ka kotwayé régilyèman. Wi, nou konnèt. É vwala, vwala, on les connaît. Et donc voilà, après, c'est se faire une place. Maldon le fait déjà depuis quelque temps. Oui. C'est pas évident, puisque tu as lancé du stand-up ici en Guyane. Il y a Yana Comédie, mé le Yana Comédie, wi, mé kon ou ka di, nou ka varyé. Paskè nou pa pé fè sèlman komédi, nou pé fè osi mizik, nou pé fè konsè, spèktak. Ah, si zòt pa varyé, zòt ka varyé. Oui. Woody, oui, Woody, je voulais après apporter une précision, enfin, une petite précision, c'est-à-dire que jòdi-la, tout moun ka kriyé yo pwodiktè, pwodiktè, pwodiktè. Mé tout moun pa pwodiktè. Je suis désolé. Je suis désolé. Il y a une différence entre un producteur et un tourneur. Exactement. Moun ka fè dé kou avè, entre un producteur, un producteur ka pran du début jusqu'à la fin. É pou mwen, ankò aujourd'hui, sèl moun ki on vré pwodiktè, sé té Jean-Pierre Surme. Du début à la fin, ka kréyé on biten avè komédyen-la, avè tout lé komédyen-la, c'est-à-dire du début à la fin, ka fè mizansèn, ka fè ékriti, ka fè achté lenj ba'w, ka ba'w, ka fè répétisyon-la, ka kréyé pwojé-la avè. D'accord ? Pascal. Aujourd'hui, maintenant, il y a cette nouvelle génération, c'est-à-dire tu crées tes affaires de ton côté, é ni on moun ki ka fè tounen. Ouais. D'accord ? Parce qu'une production, une vraie production, part de zéro et t'emmène au sommet. Au jour d'aujourd'hui, c'est pas pareil. C'est pas pareil. Pascal, il y a Maldon qui voulait te dire quelque chose. Juste pour appuyer ce que tu dis, un producteur va investir sur toi. Ça veut dire que il va investir sur toi. Il va te donner les moyens nécessaires. Un metteur en scène, s'il te faut un co-auteur, un auteur. Effectivement, à partir de la racine, on parle de producteur qui va mettre de l'argent sur la table pour te faire avancer. Pour développer, ouais. Toi qui as fait ton travail, qui as transpiré pour arriver là où tu es arrivé, quand tu vois un producteur se présente devant toi, effectivement, toi, tu le considères comme un tourneur parce que il n'a pas forcément investi depuis la base. Oui, il achète le produit. Et après, ça, c'est chacun son appellation. Je suis d'accord avec toi sur le fait que tu vas arriver avec un produit terminé et que tout ce que tu cherches, c'est peut-être un distributeur. Un distributeur. Et c'est ce que tu appelles tourneur. C'est ça. Moi, effectivement, je peux faire les deux. Je peux faire, enfin, je peux pas faire les deux pour tout le monde, hein. Oui, bien sûr. Ah, on n'investit pas n'importe où, hein. Je le fais avec Monsieur Linlin, justement, qui se produit le 21 décembre. Je fais ma petite pub. Ouais, bien sûr. Et justement, tu vois, on part de ça, on part d'un metteur en scène qu'on lui a mis à disposition. Ouais. On finance tout le projet, c'est-à-dire la location de la salle, la création de l'affiche, affiches, le shooting, les vêtements, enfin, tu vois, tout un tas de choses. Alors, juste pour leur dire que Linlin, alors, vous ne le connaissez peut-être pas tous là sur le plateau, Linlin, c'est un jeune comédien humoriste guyanais qui a 24 ans. Qui a 24 ans, qui est excellent. Alors, vous allez peut-être le découvrir bientôt en Martinique et en Guadeloupe, mais il est vraiment, vraiment, vraiment excellent. Et je lui souhaite une longue carrière parce qu'il le mérite, parce qu'il a vraiment un véritable talent. Et j'espère que, voilà, ça sera bien pour lui, pour sa carrière, parce que, voilà, il a vraiment du talent, ce jeune garçon. Ki non a'y, Linlin ? Exactement. Oui, Linlin, Ti Linlin, voilà, c'est son nom. Ti Linlin, Ti Linlin. An Gwadloup, nou ni Klèdèdè. Klèdèdè, wè. Alò, mwen gen mésaj pou Jocelyn. Mwen gen mésaj pou Jocelyn Régina. Jocelyn Régina, ki tan ou ka ékri an bèt pou nou twa ? Trè bòn kèsyon. Sa, non, lòt moun ka di mwen sa, mé sa vé di ke nou ka koumansé pran maldonn. Nou ka di pran 50 000 éwo anlè maldonn. Non, pou réponn sérièzman, sa pé èt an trè bon débi, an trè bon inisiativ ke nou mété dé zidé an komen é ke nou éséyé wè ki manniè nou pé fè dé bagay. Kon machin ke nou, Pascal di toutalè la, téyat douvan, kouman ou di sa, Pascal ? Téyat douvan pòt. Douvan pòt. Sa vé di ke menm sa, nou pé pran dé komédyen Giyàn, dé Gwadloup, épi nou ka fè vwayajé, nou ka fè Matinik, mé sé dé bagay pou nou fè. Voilà, i gen Emeric, i gen Emeric Amour ki la, i gen Rodman, i gen Patché. Wi, é sa vé di osi ke sou lékriti, il faut qu'on soit capable de combiner les langues, d'accord, combiner nos imaginaires, et puis non seulement avoir cet esprit, j'ai pas envie de dire un esprit conquérant, mé di wè ki manniè nou ka, non seulement sur les trois départements, les trois, c'est les trois lieux, et aussi à l'extérieur, ki manniè nou ka mennen sa o pli lwen posib, tu vois. Mé bien sûr, sé pa an konpétisyon, fo an senbyoz ant lé twa, sé pa an konpétisyon, fo an alchimi ant lé twa. Sé posib. Mé sa la, man, ni sa la. Sé ke nou mété kò nou, nou désidé sa, sé tout. Non, i bon. I bon. Voilà. Ok, donk, Jocelyn Régina ékri lé, jis pou raplé ki Jocelyn Régina épi li ékri lé pli gran pyès pou Jean-Yves Rupert. Wi, wi, wi. Ah wi. Spèktak, voilà. Non, mé sa enpòtan di bay moun-la. Wi, wi, wi. Ah, mé sa, wi, wi. Jocelyn peut-être un peu dans l'ombre, même s'il est très connu, mais voilà, c'est quelqu'un qui a une sacrée écriture et qui a écrit donc les plus grands spectacles de Jean-Yves et Thierry, Adèle, et cetera. Absolument. Et ça, qui ne le sait pas ? Non, mais faut le dire quand même. Wi, wi, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi. Polo, on m'envoie des louanges, Polo. É pou la ka fè vré bo ba boug de Polo. Faut voir ce qui se passe ici, hein. Faut pas attendre Polo. I pa ka palé, mé i ka fè bo ba boug de. Jocelyn, Polo, louanj-la ka fini dèmen oswa, palè, on dit, non, Golden, sé an ké pran. Lato ka nétwayé zòt dèmen swa, voilà. Jis avan nou fini, nou ka raplé pou Pascal, Pascal, sé le 13, Palais des Sports, le 13 au Palais des Sports, 13 au Palais des Sports. An ka pwofité dè mikwo-a, la prèmyè, bon, di sé moun-la déja mèsi, sa ka fè dézyèm fwa an ka fè Palais des Sports, dézyèm fwa an ka fè, épi, jamé 203. Wi, sé sa. Mésyé, mwen oblijé kité sa. Mé nou, sé moun-la réponn prézan, sé moun-la. É an ka di sé moun-la ki ja vwè'y la, zò pé ké dési, paskè an ja révizité spèktak an mwen, é la, yo ké ni vrèman, vrèman, mé vrèman de gwo sipriz. Ah, nou ka vini wè sa. Mèsi, mèsi, Emeric. Merci à tout le monde. Et puis, mèsi, mèsi, les gars. Mèsi, mèsi, mèsi. Il y a Jean-Yves Rupert et Caro ce soir. Il y a Jean-Yves Rupert et Caro ce soir, je crois, au Gosier, hein, au Palais Omnisports du Gosier. Il me semble que c'est ce soir. Ah, d'accord. Ok. Non, c'est demain soir, voilà, en Guadeloupe. Merci, messieurs. Très bien. À bientôt. Merci, Jocelyn. Merci, merci. Jérôme, à tout le monde. Bon week-end, bon simenn, tout le monde. Et la tournée, toi, Golden. À bientôt. Bientôt. Mèsi. Mèsi. Mèsi, mèsi.